Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Rugyan tayo kamsa dati pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oscar nga napauluan, Basura. Hanga napinda sa title ti istorya tayo. Nga mamuyo nga di, nga nakapatag ti basura, may kwarta sa basura ko nada. Basura ti title na. Sa gwadayin nga rod ti pakasaritaan ni Oscar, Dear Manong Nemi. Nagradwarak lang idi elementarya Manong Nemi ket adun nga trabaho tinak nastrikan. Construction worker ken dumapay Manong. Kinapudno na inalatak pa idi iti lugar mi Manong Nemi nga may sa kadagitay Magic 60 nga agakop iti basura. Kahit nangasawen Manong Nemi basurero. Ibaglakid din Manong. Tao itilikudan nga may sakla nga basurero. Alakit adamat na ngayat kanyak Manong Nemi iso da ito ita ti asawak nga nilingling. Sa servidora Manong Nemi nilingling iti karinderya nga papapanak nuwa no kasta nga malpasen iti panagkolektami ti basura. Ito kami nga nagamamo Manong Nemi. Aging ka nagkarelasyon kami. Aging ka Manong Nemi nga nag-asawa kami. Kaya dito barangay mi Manong Nemi dito yak nga nangipatakder iti gagangay lang nga balay mi kinilingling. Idi nalay upak Manong Nemi iti kinabasurerok ngagsweldo iti munisipyo mi. Gabutan na rawak makon nga kolekta iti basura. Ingadeng ko Manong iti tuloy kong kolekta. Tado matende iti junk shop Manong Nemi nga kasapulan kada kitay malako. Yung kalakid agkalkaling na pagbasuraan Manong Nemi agkiwara ko nada. Adamit turun-turun ko nga kariton Manong Nemi nga iso iti pangikargaak kada kiti makalkal ko. Idi agangay Manong Nemi aggatangak payen tapos ni kastakit adadumit lang di mapangko ilako iti junk shop. Ket nung kasta nga malpaston ti agmalmalem Manong Nemi nga dayta ti trabaho. Siyempre iya puntok tumatan iti asawak Manong Nemi iti na kwarta. Garigatang mga ibadjat dayto ilingling. Ay, ken gatang mo ti gatas ti anak ta. Ay, tasamat nga rod nga agdiretso nga gatas iti barukong mo. Tanakitid man na to. Gatas mo. Nukas pagharigan, Oscar ta. Adanto adingan ni Jan. Di umad-ado tayo ton. Nung ataad na kami pangibatsak iti anak ta ka, tulungan ka nga basura. Di mahit ko ma. Hangabalin anak. Bakit? Tinasken. Ket. Maiwanam nga na siya ti anak ta. Mabali mo met nga lepin, daglabakas pagarikan. Nung makaturugan ni Jan, rapin mo aglaba. Umawat kay tilabam. Tapno iso timat nga may tulong mo. Hanggang anos ka, tanang arod.
Nakurapay mo dati nagbaling asawa. Ang padpara talaga nakurapay, Oscar. Yung awan to nga tatasenso ti biyak ta. Manayonan to tanak ta, baka agbaling nga talo. O, kasano nga tatnaran niya kamasakbayan to na kita anak ta, kas pagarikan, Oscar. Nadanto nga tamat umasensuan na tao. Kasano nga umasenso ka nga rod. Umad-ado di kiti basura. Aga po ta, umad-ado di kiti agbasura. Kasla iti barangay tayo. Kasla iti barangay tayo kunak manong. Yung kaslasaan nga na ornos ti barangay mi idi manong nemi agsipud ta. Tila adda itinda pagibas-basuraan. Nalawat ti sakupen ti barangay mi manong nemi ket adda digiti kakaykaywan nga sadyay da nga pangipanan ka digiti sinaksako da nga basura. Nga day tamot manong nemi ti may samat kedi nga pangalalaak ka digiti laklako. Mapanak manong nemi iti kabakiran nga papanan digiti agbasbasura sadyay. Lokatakto manong nemi digiti nakasako aglalaok. Adda saan nga nabubulok kada nabubulok. Agalak to kada tayo sardinas, lahat at sardinas, bote ti danom, bote ti ganda dumapay basta pakinabangan. Sana idin ngo madayo manong nemi. Dito langin sa kupen ti barangay, ti paggarawak, kata adun ti pakolektak. So nga si Katak Oscar nga basurero, unada. Sala nga may mesa nga diso manong nemi iti pananda ka digiti basura da. Kanti makadakas no dadto mano. At dapat digiti basura da nga datay. Sorry ha kada kita agbibuya ken nga mangmangan. Okay? Digitay natay nga ayok. Sus adayo ka pa nga maangot mo. Iso nga pisag di manong ag nakakawa face mask. Kaya nakagwantis akmat manong. Tadat na pidot ko nga gwantis ka mabalimpay lang nga ore no kiwarak iti da kayot pagkiwar ko kasi jay. Yung napidota kasi nakagwantis akmat. Nagarigatan no makaanak sakit ko tikas nga trabaho ko na. Aging ka manong naming nga imay nga taga munisipyo nga nang bisita ti barangay mi. Ket naduktalan da manong nemi di kita nga ibas basura da. Ket nawa ti damag manong nemi ket napaayaban di kiti opisyales iti barangay mi iti munisipyo. Tapno sulbarin da nga problema. Aging ka manong nemi nagtitindulungan di kiti barangay official, agramamatan di kiti bumarangay, nga mapamiya dalusan, isako, nga ikali, ikabor, o no ikali di kitay, basbasura damit lang mano. Dito'y barangay mi, manong nemi, at kabarangayan mi nga ada negosyo na, nga agtaraken ti baboy kan manok. Manong nemi. Isuman ti kayem ni kapitan manong nemi deta nga king kukwa iti pagtaraknan ti baboy ken manok. No kasta nga tutudo manong nemi tiyempo iti ngilaw nakaado nga ngilaw. Adda digiti gundaway manong nemi nga agayem muom iti angot kagat baboy. Adda oras na ket. Wain manong mayranano ka nga panangan iti bigat. Kaya kastamatan panang uno lepas ti pangal daw. Siyempre manong nemi dumat di man nagreklamo kay ni kapitan. Agaksyon tumat ni kapitan. Ang imjak man mo tasaan latang agbalbali. Aging gangin ti maisa nga aldaw manong nemi nga rumwarak kumantin ako nagkalkal iti basura. Idi makitak nga adda talo nga sako nga naibasura manong nemi ti sangot ti balay mi. Luwag mo tinapan ng ibasura dita. Nakunak tirakim ko. Leleng. Ay bay. Abi naging sako sa jay. Ini kita baka no bagas. Uno irik.
Nakasano ko mapanagbalin na nga bagas kan Eric kat na daan ba't nga sako. Baka basura. Nikat dito matin sango ti balayt at pag-ibasurahan da. Manong Nemi, napangko inalang ipanitilikod sa kulinoktan ko. Basura talaga. Abi sino ti naka sa lawaso nga ng ti basura ti mismo nga sango ti balay. Kaya adam mo tin abot nga pag-ibasurahan da ko maa. Sa mesa. Ada programa ni ti gobyerno nga segregation. Di kita lang maipanti abot kahit di nabubulok. Kahit di kita nabubulok, di nabubulok, iso ti pick upan di kita basurero. Iba ba yung gusto manin eh? Paunay mati. Naging ka manong Nemi nga naulit pa na minsan. Padasan naman rin ko, ipitlo ko naktinakam ko. Wain manong Nemi amok no anya nga aldaw, iti pa nagbasura dahil diya nga ang nagbasura. Iti sangot ti balay. Nga kasla dahil kaaldawan ko mati pa nag-pick up di ito kolektor. Wain, haging ka manong Nemi nga natuktalak. Kinamatak ka dagos hindi matuktalak. Sinap ko na kang kagbasura ka to, ya? Ay, Mang Oscar. Si Kaitay ni Kwa, training. Tagadtoy ka, di ba? Nga magtrabaho kayo yan da Mr. Fernandez. Yan ta poultry ka na pigiri. Manong. Apa kay basura ka, toy? Barbarin ko nakno. Di ba? Nagbasbasura ka, agkalkalkal ka di basura. Imbaga kami ni Mr. Fernandez ka kwa. Iigmi dito eh. Taap doon ikas na kita. Paglalasinem, kan alahem natin mabalim mo ila ako. Hanggang masapol dahil ta? Anong hindi mo masapol? Napiyo ko mamut, na-segregate? Tilang ka sa pulak, kahit di kita mabaling nga ila ko. Yung pinagtitipong mo amin. Saan nga pagbasurahan ti balay mi? Tap na mo tutoy, ti basura yun, di ta poultry kan nga pigari. Napiata saan nga lugit, kada urugit ti baboy kan manok ti ikabil mo to. Manong tadadya kwa. Rugit ti baboy kan manok kat kwa. Maaramid nga ganagan. Iso nga dagit at itid mo nita. Wain. Nagloko kan. Samot to na ulitan na. Ulitan pa eh. Ikapitan ka. O, urag ibaga ka king kapitan. Agayamot na Mr. Fernandez ka ni kapitan. Manong Nemi nang kuradya baga ni training. Oray pa kapitan na agayamot na Mr. Fernandez ka ni kapitan. Amok nga retataga po na no aping sana po sa mapasarding ti problema manong Nemi dito lugar mi. Umaymat nga peso dagiti taga-health iti munisipyo mi manong Nemi ngam kaskas ding sanda mapasarding ti problema. Siyak manong Nemi tinapana mismo kay ni kapitan. Ay, Oscar! Naimbaga nga bigat mo, kapitan. Ay, kastawat kang kasi ka di Oscar nga basurahan. Basurero kini kapitan. Ngam sanitan. Wan ngam si kada ta kikiwar ti basura. Wan. Sulat ti nanumo nga pagsapulan mi kapitan. Pagsapulan. Wan ta elementary graduate ka lang. Ang napimpinas no kwa sumrek ka ti construction. Pinatas ko matin kapitan ngam kwa napimpitas dito isot na kairwamak eh. Dati ka po na nawaping di basura da Mr. Fernandez kat itadakan ka. Tapno at pangwartaam. Amo nyo deta? Amo nga. Ngam samat ka na segregate kapitan. Naglalaok. So natuktalak na minsan ni training. Dati ko mat i-report ko ken ka. Nagreklamo ka. Umayda ka ikaniti masapul mo nga basura. Kapitan, laglagpin yung nga programa,
ti gobyerno nga mapaglalasin, segregation. Nga mamumat makita dito nga paglalasinan ko ma. Ang asla ka dito makikita nga barangay nga ada makitam nga pagbasuraan nga baganan dyan, plastic, di nabubulok kan nabubulok. Abi di kaya gramit ikasta. Ne, kasla mo lakos-kos na ranti ba naggakam ko kas kapitan. Kapitan, lating itak ni bagangin. Saan nga napintas ti ornos ti barangay tayo? Hangyo ang sursurutan na gitirombeng nga masurot sakdan iti cleanliness and beautification. Ituloy man lang tayo kita kabarangayan sa tiga-basura ka na gitisang nga rumbang yung pag-ibasuranda. Intrapinda pa yan dito ba balaymi? Sangot ti balaymi ti pag-ibasuraan. Tanakin mo magkayam. Nagtulagan nyo kini Mr. Fernandez. Ay, nagtatramahan ka ti pa nagsasawmos ka na. Ano yung bagam nga nakim ko? Kat among gayam. Rumbeng ka di, Kapitan? Saan ka di nga ti programa ti gobyerno kat masegregate di basura? Di nabubulok, kat nabubulok. Baka di mo amo, Kapitan? Susuro na ka di? Sika kagitin ti mangisura kanya kag basura? Nga siya kang Kapitan? Ibagbagag lang ti kapanunutak, Kapitan. Mangangay kan tuman ngamin ti meeting. Adyak pinaputan at assembly meeting di barangay tayo Numan pa'y rumbayin ko ma. Yung awan. Sikat yung umuway. Wala tasang ko mamamuan. Susapo. Mamalimon ti pumanaw. Manyaman ti reklamom. Agreklamo ka. No sa din kahit mo pagreklaman. Iti munisipyo, sige. Kapitan, saan ko mga bumara ti saritaan? Di kahit kulong ako mangibagakan ka. Danusan tayo kumati barangay tayo. Nangadaan to ti basura nga tiladat papapanan na. Kasi kiti kalsada. Hama na mapidpidot di kiti maibat-bato nga. Di sikat ba bang mangpidot? Han? Napi ko malang di kiti layang mabaling kong ilako ti ibelang da. Ngayon pati di kiti saan nga rumping nga may belang. Bayam. Taore kat dandanin ti eleksyon. Kaslo naglakar-karitan. Basurero. Ano iti kahit mo sawan, Kapitan? Di ba dahil sa mga kandidato, ore kagawad lang. Tapno makapag-serbi kami, tapno do serbi na tayo bagbagam ng opinion mo. Ano labanan na to? Sabi, katawa ka ron. Ano si galat pang lablaban kanya, Oscar, nga basurero. Salsaluyutan ka. Awan kanya kiday tayo iti panunod ko, Kapitan. Ti sumrag iti politika. Ngayon no kas pagkarigan, ti tultuloy mo ti saangan na siya at panagkapitan mo. Karit kanya, ti puugan ka. Punagan! Siya kitibutbut kayo yung logo, basurero ka lang. Punagan! Manong nemi aduti nakasaksi. Dahil tapan ng bugbog kaw kanya kini Kapitan. Tadda kami nga rod, iti sangot ti balay da manong. Huwain. Tadda kami iti sangot ti balay da. Kadkas siya'y, tinapasamak. Pinugbugkawan nak manong. Namuan da ito iti asawak manong nemi kita kunana. Wala ka, ang mga nundakas lang taramitan kang kani Kapitan. Sabi kasi siya, tinaramid mo kami. Hanggang ba't nga napan nag-report, napangkamat kami nagsalangad. Tsak napuputan, sinalangad ko ni. Awan kami pagbalbaliwan ti barangay tayo. Nagpeso ang ado pakairanudak. Gapot ado di kiti basura da nga saan nga kulkolektaran di kiti kalkolekta. Mamanumot di kiti mabaling nga ilako. Hindi, agsasaruno, di kiti umay, nga karubak, manong na yun. Oscar, umay kami man. May sagadakwada manong na yun, iti panglakayen, iti sityo mi. Nagiruan ati asawak titugaw. Pasensya kayo, no saan ko man ititugaw mi. Kapaya, daan nakapasyar kayo man. Ado, tinakay matang, kasi dyan nga naramid kang kani Kapitan. Pinugbugkawan na ka. So, may kami amon mo niya talaga ti rason.
Kakabsat, inreklamo klayang ni training. Tanamin talong nga nagipasaraan na dito sa angot ti balay mi. Nakam ka ni Mr. Fernandez. Nga dahil ta ka numatimbaga ni Kapitan. Di kiti ka no pagbasuraan mo, no basura, di kiti taga poultry and piggery. Idadda ka no kanyak. Tasyak nga ro kalkal ti basura. Napiyo ka mahamad na segregate. Hamad. Di ka takasla ka, gabot ang kalkal ti basura, dito yung matentumay na pagbasuraan. Madi ko na ka. Nadadimbaga king Kapitan. Bimarat salitaan mi, gabot ta adumot na dilawag kang kuana. Dadya matin pa ng dilaw ko kang kuana, di pa nang ipagarup na matin agad madi, iso nga nagpungtot. Sana na ibaga, baka dapanggap mo manglaban kanyak kuna anak di. Awan dahil dati panunod ko kuna kangim. No. Mapilitan nak. Tipuogan ka kunak pagi din na. Dahil tat nangagmi. Tipuogan ka kunam. Amom, being head, ito nga sityo. Nukas nga damiting mi. Ibagbagakbat ka na kuha dahil itinaskan ko mga pasama. O mapapalak ka na itidado mga barangay. Na urnos na sadyay. Amod ang tagibanan iti kinadalos, kinaurnos ti barangay da. Ngayon dito barangay tayo. Maud-udi tayo. Iso sapo. Maud-udi tayo. So nga, ano to, niya tararamidan na ito, opisyalis ko na kuman. Kita damat kasi tiyonto nga kagawad Ano tararamidan na. Iso kumakit, mangipaharit ka na kita basbasura ka na kita kabakiran. Ang patisunan sa amin, nagbasbasura sa dyan. Ay, basura, nagbalin nga isyo. Saan ko mga nasiyakit nga, nagbalin nga isyo ti basura. Amom, kapsat, ti pa nagdaldalos, kat kasapulan na unay. Kasalalangin dito, balay tayo, nagtibalay tayo, kinlawlaw ti balay tayo. O, saan ka di nga inal daw ng agdalos tayo? Iti uneng ti balay, kinlawlaw ti balay tayo. Padasim nga baybayan nga ti dalosan, anat kita na, anat langana. Kasi dito ti balay. O, makita yung, ori simple lang ang balay nga, nadalos, na ornos, sa ada di kita mulan ni bakit ko nga masetas. I-compare nyo dado mga balay. No kumada programa ti barangay tayo, nga mangikalikagom nga, agdaldalos tayo, kayan papintasan tayo, taglawlaw tayo, di na pintas ko ma. Maobligar ko man nagiti tattao, no bumarangay, mangpapintas ti lawlaw da, mangpapintas ti sangot ti balay da, kan na panagmula ti nateng, kan panagmula ti kayo. Adot na duma-duma na pipintas nga programa ti gobyerno, ngem, di implementasyon na ti madi. Diba? Nakapimpintas ti amin na programa ti gobyerno kaya nakapimpintas. National government nakapimpintas. Segnan iti panagdaldalos, segnan iti panagmulmula. Angem, ti implementasyon nan kadagiti barangay, saan nga na siya at nang runa iti barangay tayo. Gamot ako markaro manon na imi awang pagbalbaliwan. Agbay suman manon na imi nga daabot nga nakali nga mapanda pagibasuraan ng aglalao. Agbay suman manon na imi nga ado di kiti nak makalkal sa jay nga marigatan akmat atak. Ay, adamat tinito nagtiabot. Kanadala tamat manong na imi di kiti saan da nga handa nga iabot. Dahil jamat nukati nakiwaren sa kumitla isubli injaya kwa sako tapno saan nga mawara-wara. Gabot akong markaro manong nami sa kumat kayat timapan manin ag-report ka ni Kapitan. It is City Health Office o no, Municipal Health Office iti lugar mi manong nami tinapanak. Sandak ng kaskaso iti damo. Ano yung bagam, kapsat? Kwa sir, at ako makakait kong ireklamo. May panggaptan niya. May panggaptisahan gusto nga pa nag-basura ka nagiti basura. Sa dinong nga barangay. Imbagak man.
Kasta ba lang hindi reklamo. Hal nga siksik at umay agreklamo dito. Agram-raman mo ko di ba? Angot, baboy. Gusto ko na yun, sir. Ken tiyempo ting hilaw kat terbi nga adot ngilaw. Gusto, sir. Sir, amoy mo lang ti problema ti barangay mi. Api nga sa inyo aksyonan. No siyak lang kumaati, mapaturay at maaksyonan. Ayam sabat nga rin siyak ti head. Kadati kami, siyempre, no may danong kumangamin kayo ni Mayor. May danong mat kayo ni Mayor. May tanong pa kayo ni Kwa. City Health, Municipal Health Officer. At iso na, sir, mabaling sa kasalita. Ay, nagbabanong ka lang, kapsan. Apa yung magbanungag lang? Tiara midem, mangaramid ka ti surat. Dahil nga surat kat irekreklamo yo. Agrekreklamo kayo. Kalpasan na, agpapirma ka kadigiti ka baranggayan nyo. Tapos nili ka sa takit dapat mabalinta nga isubmit kaniya Municipal Health Officer. Una ikan tapet kopya ni Mayor. Una ikan tapet kopya digiti municipal digiti konsyal. Digiti Sangguniang Bayan. Remember? Maraming mo na. Sige pa. Sige, sir. Ikaragate karamidan. Napimpitasan no dakayat mga ramid ti surat. Nga kasla da kami tagsasaw. Sigan, kayam data. Anak takin mo di barangay ya. Awan, sir. Kanti trabaho kat ako kiwarak ti basura. Kat di kaagyaman ta agbasura darda na dyan. Pagalam lang ta. Hanggang mapapan agipan ka dagiti pangidamdamdan. Una nga nakalalas nga ron, sir. No, sumrek ka nga empleyado ti barangay. Tas sikat ti agakop ka dagiti takwa. Sikat agsegregate. Napi kumamad no kayat nga alain. Sumrek ka nga utility. Gayamam ni kapitan. Tisalan na ka nga garbage collector. Adamatin mo na, saan ka magayam kini kapitan? Ang mga sikat isumrek utility, kiti pagtrabaho, kiti nagkalkal, apo nadalos lagi dito barangay kayo. Kumaa, ay sakit din di, agahop ka na kita nga basura, hindi takmatikan tinururium ko. Kata, padasan mo dyan bagakin ka. Agreklamo kayo. Agsurat kayo nga maiturong kini Municipal Health Officer ken may open to ni Mayor ken sanggo niya ang bayan. Pinanpanunot ko dayta manong naming dadakon nito'y balay. Ayun niya ti problema mlakay ko na nilingling. Ket ni duwan na kita nagtak. Ay, ang malit ako matagsakit kada tayo bakit. Warag basura ka kunada. Mamukbat nga na dan sa lunat ko. Naka-face mask, naka-guantisak, naka-butsusak pa. Tada na pidot ko nga butyos. Hindi awan problema kanya. Kastamat ka na kayong nag-iina. No mampay nating lang di si dato'y nadunduma. Mamano nagsidata ti karne, ken ikan. Nasa lunat tayo ka nagitan nagtang. Sa nadalos mo dito balay, nadalos mo tiglawlaw ti balay tayo. No, ba saan nga nadalos kita do mga karuba. Yaman na kami tibang panutem. Dinamag na. Imbaga kang kuha na ti amin manong. Di agaramid ka. Tangarod, elementary graduate lang. Diya ka mo tagaramid ito surat. Imbaga manong name iti asawa nga mapanak agpatulong iti may nga tao nga namnamaan na nga kabailan na. Buwain manong. Napanagkarot nagpatulong kang kuha na. Ay, sir, amok kamasagnan kamat. Pakasagnan ti anya, mangus ka. Ti, kinarukit ti barangay tayo. Maut-uti tayo kada kita do mga barangay, sir. Amok kamasagnan ka. Masagnanak mo ta, ka talaga. Kitam dito ibalay mi nagdalos mat. Huwag nga ron.
Nagdalos, nagpinas ti balayo, sir. Ay, kababayan mo na, kat maestra ni mama. Kalbasan na, siya agad mga opisina di kabisera. Kababayan mo na, nga kami nga professional, nga kakabalay, kat narugit ti balay mi, ti aglawlaw mi. Ngayon, kasta kumamat tituladan na kita kabaranggayan tayo, sir. At datahan na kita opisyalis tayo. Oscar, Mang Oscar. Ako man kami tayo tububrayan ni Kapitan. Imbaga atasan nyo nga malangab dito, tiyagat baboy ka da ako. Dapat pagpintasan na nga madamat dumanon no kang ilaw dito. Imbaga ata naka-screen ti balay mi, kinure pa naka-screen. Adala talaga ito may liwan. Agparamin ako mga rotser king kati surat. Tanapanak nagreklamo yung munisipyo. Kaya dito advice na kanya. Ireklamo tayo iti lugar tayo. Pakaiturungan na. Ito City Health Office. Una Municipal Health Office. Hindi kiti madakama dito, hindi kiti opisyalis tayo. Sige. Kinapod mo na. Adamat panggap kumakaas taangin. Supay nga obra ko na ka. Bisyak ba ito bisina? Dao mo iti problema ba dito balay? Natalos ba dito lata? Okay. Kasto yung arteramidan da. Mangarami dak, sa kanto ang mapanagpapirma. Ngayon, ano taramatin ta? English? Ilocano? Napinta sa laki din Ilocano na tan, sir. Ilocano mo lagayan, orange ka na. Diyan nga rod pan naka-ornos na sir. Diyan ka mo panunutin. Sige. Okay. Kalbasan tituwal daw. Sublikan to to. Agyaman sir. Thank you, sir. Maguri ka. Yung mga nung dadagas tumat nga ramidan ni Kapitan ka. Ganat ka lang. Nauyong dayay. Tinamat amusan nga sakti ang ramid. Ado kami matngagpirma. Wala nga maamuan ng tumadlaeng. Nga sikati mga idaulo. Tas sikati mo nagpirma dito. Sige, sir. Anak mabuting. Aramid at pagsayaatan di barangay tayo. Kat narigatan ng mga ano. Nandun kita sasakit ka na tayo. Kasta nga rot tinapasamak manong nemi naman pa anawaan nak ti asawak. Iri agpapirma akon manong nemi nakadano ng daytoy kini Kapitan, siyempre. Adumit di kiti kakabagyan kena gagayam ni Kapitan kada kita agpirma. Ada di kita agked-ked manong nemi. Yung pangpintas to ko ha. Oscar, ag-request ka kini Kapitan. Ito emergency assembly meeting. Tapos nung digasta, makapagsasalita tayo. Yung dumanon dito problema yung munisipyo. Oray aramidan ito tikasta. Iyalang-alang to ni Kapitan. Walang nga numaamon ni Kapitan dito. Inatnamnamayan nga aramidan na ka. Ang mga nung dadagas nga aramidan na ka. Kada kayo. Sana nga mabuting kapsat. Basta kayat ko. Na majority ng pirma kayo ti barangay tayo. Nangaro na dito asidig ti pigari ken poultry. No saan ka mo kahit tagpirma, adalatakan ka. Sige, pirma. Kahit ka lang abalagan. Nga naklaklaka kalabanan ni Kapitan. Gabutat kagayam na. Ada mabalin na. Ken ado di kita connection na dita munisipyo. Di politiko. Mumantang ka nagkadwada pa kini Mayor. Hanga bali ka nga narugit ti barangay tayo. Basta aglayos ti butos ti Mayor ti barangay tayo. Di pa iti manon ti surat manong nemi iti pakaidanunan na iti umayan ni Kapitan dito balay. Oscar! Dagay Kapitan. Talagang aging lalaing kanya. Hanang aging lalaing, Kapitan. Abing idano mo pa ilang tireklamo sa diyay.
Abi nga din ako may kasarita. Kinasarita kayo din, kapitan. Ngayon sa nga pintas ti saritaan tayo di. Tabi nugbog kawanak. Ita, may kalito'y balay. Baga siyak man timang bugkaw kang kaita. Ana? Mukawam ti kapitan? Abi nga di mo na iuray lang ng eleksyon nandanin. Awan rantak. Iti politika, kapitan. Amok kamawatam ti kayit ko. Pagsayatan ni barangay tayo, kapitan. Kayat mo tumulong. Tiraramid at katulong. Tapno agtignay kayo. Tapno aramid ninyo tirumbeng na kayong opisyales. Agon honorarium kayo nga umat kapuanan nyo. Tartaranaan ti panagsao. Makapasakit. Pudno nga makapasakit. Tamatakirang kayo. Masarsud ko man, kapitan. Para kayang ka anungam ka dito pagrebengam. Ti sinapatam. Naging kakaisamod lang ti session. Pangurahin nyo ti honorarium nyo. Api ka di pasyarin ti barangay yo. Ti tunggal sityo. Takitain nyo nandadolos, na ornos, na si ati kasasaad. Api nga di denggan ti reklamo di kiti kabaranggayan nyo. Nangaroon natin angot, nagababoy, kadangilaw. Kada, mamangmat, bisbistayan na kita taga-munisipyo. Gabota kaduhan ni Mr. Fernandez, na kita adda iti syudad, adda ti munisipyo. Hanggang di. Ken si kakapitan, kaduhan mi suna, manamat ititad ni Mr. Fernandez kang katibinolan, kapitan. Na? Baka no, agiinom kayo at agkapupay ka ni Mr. Fernandez at di manok ng pulutanin nyo. Uno no agparti ka, no, mangparti ti baboy ka, pagbibingayan yung opisyales, di karnena. Mabaling ka isak lang, kareta nga ibagbagam. Dapat maniknik mo? Kumat nga bagbaga. Nga, pudno dayta. Agsalsalunsutak lang, kapitan. Amangan ko nak. Hangata? Question namin, di kita, kapitan. Ora na nakarecord ka na kita. Elementary graduate ak lang, kapitan, ng amok tararamide. Tanasiyat ka ro tararamide ang papapirma ka? Kasat advice na, kapitan. Sila ramide lain. Naidanon mo ka din? Hampay. Takurang pa lang. Hampay kompleto ti nagpirma. Saan mo lang inituloy? Tapay, kapitan. Pagsari natin na sayad natin. Saan nga patidugan pa iti amin, Oscar? Ngayon maguro kapay hindi direct pass na balayo. Unag ti balayo. Kaya nakadut tao nga aribongbongan eh. Kapitan, ang pagkabigat mo. Ay, kastamat ka na kayo kabarangayan, ha, kapurukan. O, magdanagan nyo, napintas pa nagsarita mi kin Oscar. Lagit napintas, ano, kinawatan kayo kin Oscar, kapitan. Tapno, ang kayo itong kalaban nito na eleksyon. Ano? Kalabanin na Oscar. Nagagat katawa ka, Absat. Kalabanin na kabatidon nga nakabaybayagan iti barangay tayo. Manipot kagawa, naging ka nagkapapaw ito nga nagkapitan. Wala nga maumat ka pagbalbaliwan ngamin ti barangay tayo, kapitan. Ano ito ko nam? Sino na nagsaw? Sabi nga, kapitan, saan kang agreklamo no? Anyat na nanging mo, Pepe Sumet. Kinunak manong. Di na po malaunag ti pagsalitantan. Oscar, dakil ti problema ng intad mo kanya. Pinadanon ko manong nemi. Ekto ka, kapitan. Nanumulang ti balay mi, kapitan. Balay ti agkalkalkal ti basura. Ay, naornos, nadalos. Ay, natalawan na ti pagyamanak kini bakit ko. Tama nagdaldalos si Suna, managdaldalos kami. No, agapulang ti basura ti papaunag mi. Nadalos kami. Nasalunat kami, kapitan. Ay, Lingling, bakit? Magkita ka man dito at mabali mo, ipasango ka na kami kini kapitan? Ay, saan. Saan kung katitugan ti amin? Samon ng itultuloy si surat. Kaawatem na to. Kwarta?
Kapitan, ano kita sonda ito eh? Pagkagayaman. Nagapo na ito kini Mr. Fernandez. Kung ni Mr. Fernandez, isardeng mo ti reklamom, na ikan nakamot iti 5,000 ti makabulan. O isopay nga sagdanam. Takas tamat idadaking kapitan. At ano ata pagbibingayang mga opisyales. Tsak kaya't ngawatin natin kapitan. Ituloy ko ti panggip ko. Kani namin ti kahit pumapasamak. Kapitan, ti kahit kumapasamak, pagtignahin kayo. Umay dito'y dagiti taga-health office. Umay dito'y ni Mayor. Tapos bagana ka na kayo, ngaramidan nyo, pagpagribangan nyo. Ano nga tanong ka? Alayan-kalayan nga utility. Tamabaling ka di kapitan? E dinto ta awanak ba't nga inahiraman yung annual budget yo? Amom data? May panggap ti budget? Mukha. Malaksid panawanin agaramit ka ti budget ket may ramanak madten nga may nayon nga utility. Ore awang ka pa ijay. Agabukin ni Mr. Fernandez ti aramatem. Agabukin ni Mr. Fernandez ti honorarium mo. Mo kayat? Manulat honorarium di kito utility dito barangay. Awang pa iti ko ha. 2,000 lang ti makabulan. 6,000 lang iti quarterly da. Ket sika ket ikan na ti kwanta 5,000 iti tunggal bulan. Di mo kamay-mayat. Tapno saan akong nagreklamo? Tapno sika na mismo ti mangdalos ti barangay. Ganyan ket mo sa mga kapitan. Ket di kita masarsarakam dita nga basura. Kalpasan nga makalkal mo, maalam ti kayat mo, ikalim. Pukawom di kita nga basura. Iti kalsada mat. Sikat mo pa nagpidot kada kita igwa. Alaem ti mo balib mong ilako. Sa mo mapan ikali di kita sa ahan nga rumpeng nga makolekta. Di kita nabubulok. Hamo ka mawatang kayat ko sawan. No kayat mo, makaramit iti kasuratan. Nga manipod iti itungal daw, kat may bilang ka, nga, kasmaysa nga basurero. Mawatam di kahit ko sawan, Oscar? Alayan kan ng empleyado, tap na awan ti reklamon. Kat gabot iti kalikagom mo, kat agdalos. Di sikan ti agdalos. Diyak kabay lang, kapitan ng sisyak. Ano di kahit mo sawan? Agtitinulong tayo nga bumarangay. Api kasan kayo mga schedule? Titunggal may isang aldaw nga panagdalos. Kasi dararamin na nagdadong nga lugar. Adamantli dang panagdalos ka dagiti barangay da. Di mo kayat nga rod. Siksikалatan. Siyak ti mangidaulo. Ngem no si siyak, agbalinak lang ang katawa. Kanang arotitad bukeng kang appointment. Kat, pagbalinin ka nga sitio head. No sitio head lang, dito lang ang sitio ti kalikagom mo. Kat no pagkutyo maamin nga sitio head. Di ba kapitan, at sekturan tunggal gakawad? Amo yung kapitan, nalaing kayo. Professional kayo. Edukado kayo. Namo yung ipakat tila inyo, iti usto nga panakaipakat. Pumintas ti barangay ito, kapitan. Nung basta, di mo kaya't ngawatin. Tapno layang isarding mo, nagpapirma. Ituloy ko lang nagpapirma, kapitan. Malaksid, lumangangay ka, iti assembly meeting. Tapno mapagtutulagan di bagakik ka. Sige. Aramidem na tangarot ti kayat mong aramidan.
Pagsayat ti pagbagak, binulan ng kanda ka, ti 5,000, di mo pa kayat. I'm sorry, Kapitan. Dakal kanyak deta. Ngim, jak kayat. Iti, mangipaunig. Jak kayat, nga pakanin di kita anak ko. Iti, aggapo ti sanga na siyahat. Kaya nga rin, aggapo ti basura na siyahat. Aggapo man ti basura. Ngim na siyahat. Tanong mga pabasurero ak. May saak na iniyot amang daldulos ti barangay tayo. Ngam ti konakon. Kaputag may sakit dya kaya. Kasapulak. Tibang tulong kanya. Kaya doon di mo itong palen ti singasin ko keng ka. Nga pagtignayam ti barangay. Ako maramin ko. Mabalim mo ti pamanaw, Kapitan. Impatuloy ko laeng manong name iti nagpapirma sa kunapanen na impatulod. Siyak pa yan manong name iti napanan personal opisina ti mayor nga nang ted iti dayet nga surat. Kalpasan ti dua alawas manong name adda nagiwarwaras iti notice of assembly meeting. Paring Oscar, may katender kan to. Ay, sige kayong kagawad. Saktakin sektor dito yan tayo. At special assembly meeting ang ayon tayo di barangay. Tapos nilikas tayo, makamagsasarita tayo. Kayat mitlan ni Kapitan na yan. Kapilitan ng kayat na sinabon niya po mayor. Ang balit, ang kadwata, or layos, itid mo kanyak dito ng butos, kung matit araramidan mo na. Sinabon na. Sinabon na kam aming ko nagiti. Napan kami pa yan ta poultry and piggery. Like kanti warning ni Mr. Fernandez. Ano din na maikat tinibas na bang nga angot. Baka maisar din ti negosyo na. Kasta. Kata gapukan ka. Paring Oscar, kata nariing mo ti matmaturog ang rik namin nga opisyalis yun. Nang naroon na ganing Kapitan. Medyo gananad ka kini Kapitan, kapot ipangpangtana ka. Saan ka laging may sanukan, no? Ang lalo no lumabas ka di balay da. Nagyaman na kinatang ang balag mo kagawad. Umayakan to ha, talagang umayak. Tasyak to tikang runan nga agsaw, kabayatan ti meeting. Iti meeting manong nemi nagbalin nga nabara. Gabutasan nga kayat ti Kapitan manong nemi iti paabak. Pagsasao na launay manong nemi ti kinabasurero ti kina elementary graduate ko lang. Nabara ti napudot ti ulo na manong inananawa di kiti kagawad. Pimampanaw manong ti Kapitan. Kaya rin awan ni Kapitan manong nemi na magtutulagan din recommender ko nga kaadda ti aldaw kapanagdalus mi amin. Panangikat mi kadagiti maibas basura ti saan nga rombeng nga pagbasuraan. Kanagdaldalos nga masapul nga maipakat tilinteg nga matiliw dikiti agibaleng ti saan nga rombeng nga pagibilengan. Nga masapul ngagsungbat takimbalay no ti arawbayan na kit narukit no ti aglawlaw na kit saan nga nasya masapul nga maikali dagiti nabubulok ket ma-segregate manong nemi dagiti nasken nga ma-segregate. Iti implementarin da ito manong nemi siyak ti kang runaan nga ag-segregate kadagiti basura. Kaya ko na taadat mang tulong kaniya kadagiti mabaling nga ilako alaik put noan. Kadagiti nabubulok manong nemi
Nadamat narami din nga mabot nga pagipanami. No umay ti agkolekta manong nemi ni basura, bali awanin ti makonektada. Tas siya kun ti mangkulkolekta. Tas siya kun ti mangilako. Di malos manong nemi ti lugar mi. Numampay kagurgurang aklata ni kapitan. Aging nga dimtengen manong nemi ti eleksyon, panagipila iti kandidatura. Adot umay dito balay. Score! Pare! Abay ka di ka na eh. Abay ka na doon kayo may ito'y. Kawan ti pamirianda ka na kayo. Kayo tulagi dito mirianda nga nagkapoy ti basura. So, ala, naisagana mo ni Sidusin. Na? CDC. Ano CDC? COC ko naman. I want COC. CDC. COC. Naisagana mo. Awan pangasiyo. Hindi kayat. Amom, no awan lumaban ka ng kapitan. Kastoy latat ti barangay tayo. Awan nga nagbalbaliw maten. Awan nga andang nabimpintas. No sikat agbaling nga kapitan. Sikat denggad nga eh. Sikat mangidaulo. Diyak pa nakita nga nagigim ng kapitan di basura. Karukit na nga ron. Karukit na basura. Nga adot basura ti barangay na. Kalikagom na kuma. O karon. Ana. Wano kagawad? Mawan sa Serbia nagkakawad. Kapitan nga dagos. Maapak ni kapitan. No sikat lumaban. Manukam no kagkakandidato. Talo kayo no ka. Sino di may isa? Ni first councilor. Ay mawon laban na. Naawan ti napigsa kalaban ni kapitan. Ni kapitan latay. Dito lang ano. Aramatin ni Mr. Fernandez di kwarta ng edad ng kapitan wano politiko timang edad kwarta ni kapitan tapos iwaras na da kami agad awatin mi di kwarta hangim sikat ibotos mi dito lang yung ipakita mga tangsit mo dati tangsit hanggang tangsit tangken mo dito lang yung panang ipakita mo tangken mo sikat irumpi ng kapitan pampanunutak manong nemi manut honorarium ti kapitan. No kapitan agkiwarak to ang tapay ti basura. Na makunam lingling. Hindi na kababayin kapitan agkiwar ti basura. Ano na? Man. O mat sa bali awag ka kiwarak no saan nga dito barangay tayo. Ti kaadong agbasura. O ana. Siyempre, saktot mangida ulo. Nga mang segregate di basura. O nadalos to namin pinsan di barangay tayo. Masapul nga magkaitan, maparot ti root. Masapul nga mapapidnas ti barangay. Sika alakay, kunam. Wansa? Awa mati mapukaw ko nos pangarikan ta maapakak. Ket no mga bakak. Dakkel una ipakidayawak. Siyak nga Oscar nga basbasura, agkiwikiwar ti basura, kapitanitan. Ket no kitam ti barangay na, opo, awang basura. Ilago na amin di kiti basura. O nada. Nagipilak nga rut manong nemi ti si Osik. Iri maamuan ni kapitan manong nemi may dito'y balay. Nanitikit mo sa wanos ka. Talaga kalkalabanin na? Kapitan, eleksyon lang na ita. At nakalagiti bumarangay tag-desisyon. Inunta kami gani first kagawad taglaban. Awan atiw na. Taapay kapitan. Nung lumabanak. Atiwan ka? Maabag ka di kapitan. Nung siyak nagkalaban mo. Masakar kayem. Kailangan i-withdraw na si Osim. Alan, awan ti pagtanakan ta, noan yaman ti, agbaling ka ito lang nga advisor ko. Ikan ka ti kwa, honorarium mo kas advisor. At Mr. Fernandez ka back up. Ano, kaysa nun si Osimon. Siya pa lang ti kapitan. Kas advisor ko, aramidik tumad ti amin nga, may advice mo, tapno, pabindas ti barangay tayo. Alam ako na.
Sige, Kapitan. Ano sige? Yung ka-withdraw? Sige. Laban, Kapitan. Laban. Mahatiw ka, Oscar. Ikapi nga rin pag-withdraw na, maatiwan na gaya. Agilang yung kwarta dito, barangay tayo. Nasihat, no? Adot maramanan di kita baranggayan tayo nga kwarta. Napaggap-gapon na kwarta. Di ka mo buteng? Ngayon, sa 1,000 pesos, di kita tunggal butante. Adot pag-apar ko, adot tulungan niya. Matlagayam, Kapitan, apin nga rin pag-withdraw na. Tapos nawawalan tayo adot pag-arigat. Tada di itad na nga kwarta. Imbes nga bunong ko, pagguduan tantulatan. Ano? Ato, pagguduan tantulatan. Kapitan, sorry. Di mo kaya? Tsak kaya tag-withdraw. Awan rupa kung kanigit mo pang ranggay nag-withdraw. Awan pagdanagam, Kapitan. Mangabak ka. Uwan, mangabak ka. Ngayon saan na nga pag-withdraw? Pahala ka. Manong nami nagdinamag nga talaga ang giwarawaras na Kapitan itisag sa nga ribot tunggal botante. Pigsa ngamin manong nami kadua mangmanmanok kang kuha nga politiko. Tagnam number 1 da dito'y barangay mi di kiti politiko manong nami nga mangtultulong kang kuha. Daapay. Handan do ka na makapag number 1 no sekti Kapitan kunak mo. Aging ka manong nami nga may isa natakneng nga lalaki timay dito'y balay kabayatan ti ka baraan ti kampanya. Sige nga din Oscar. Kandidato para Kapitan. I want sir. Pambanin tumanon. Umay ka sir. Ano saan nyo lang ti balay ha? Gagangi nga balay ng naurnos na dalos. Kaputa managdaldalos kami sir. Ape ka ti sir. Mabali mo palang tag-withdraw kayo. Alam na ito. Ito nga envelope. Adat ito di 100,000 pesos. Tag-ibasitan di 100. Ano kahit mo nagbaling ang milyonaryo na dagos? 1 million. Tag-ibasitan na ito 100,000. 1 million na ito. Awatan mo Oscar. Instant millionaire ka. I-withdraw mo lang tingnan na the same. Ang pauna yung kinapatigdatan. Pati barangay eleksyonan, kastig kabarangan. Abi, ang nga tigi, adda kayo ni Kapitan ta, di yung kayat nga maaba. Imbaon na kakaditi politiko, mangtultulong keng kuwana. Aw mati sa bali ng pag-alan at gastusan na, no, saan nga na di mang Pimpinas keng kuwana. Kasi diya ka di mati nagkapuan. Iso ka di mati pagkapuan na milyon. Iso. Bagam keng kuwana, sir. Lumaabak ni Kapitan katsat ti mangabak. No kasanot kaadot botos na dito. Kasi dati, mapasamak lata. No saktot Kapitan, ikampanya kida. Dagita ka pamilya at politiko. Tapno ang tultuloy ang mga abag na ito. Saan mong awatin? Saan, sir? Oreng basbasorak lang, sir. Saan na ka masisirap ti kwarta? Kaya kahit ko langin, ngagga po iti basura, di papaunig dagiti anak ko, ti pamilya. Ngem ti agga po iti data kwarta. Sige, ako mabaling ko. Ibagam ka na ko sir. Ako pagdanagan na nun siya ti mga Kapitan. Tumulong dalagit ti barangay. Apikit nga sa anin. Iti pa kasi daawak namin. Nagbak ng ti politiko ang magsuportar kining Kapitan. Api nga, saan na nga ipakita nga ipakat ti barangay tayo? Uno barangay mi. Uno ipulbulsa na ka di. Sige, hanak ko rin ang baybayan. Dinteng ti eleksyon manong nemi layus.
Dagiti lang kabagyan ni Kapitan manong name iti nang butos ken kuana. Ada dupay ti butos ti first consular. Isu ti kutit. Siya agad daw. Permi ang landslide manong name. Oscar Basurero kano man. Yung nagbalik na sakit tinakam ni Kapitan manong name ni ex-kapitan ko na. Tadi pulos sagparparang. Napang ko pa pinersonal manong name inimbitaran. Ni Kapitan, ni ex-kapitan ko na kuma. Ada jay kwarto na sir. Mabaling ka ni kasarita. Napandim bagamano. Sir, sorry. Di na ano kayo ti makasarita kang ka. Imbitaran mi ko ma. Kauman naman lang may mamatenda na iti victory party. Nga maangay iti barangay hon. Ada ito turnover. Kaya umunang aldaw pa nagtugoming opisyales. Ket gapo manong name ta elementary graduate ak lang na panak nagpatulong kay ni Nelson ti inasitgak idi saknan iti panagaramit ti surat nga reklamo. Ito lang iti aramatem kapitan. Dito'y nga libro. Ada amin dito'y. Itayan ti barangay. Noan niya ti akem ti tunggal barangay captain kagawad, basama amin ita. Surutin lang dito. Yeah? 1992 Constitution and Bylaws of Local Government. Among ti author na natin. Ito Diyos alwad ng nagsen-senator Nene Pimentel. Ito ang libro. Kada di pasit ng barangay na sa di basayam. Adalim lang imbag. May kamat pa nga taging ganati mo nga session misa. Kahit mo, kahit seminar ang kasigod. Lang FM, mga opisina kahit di ILG. Kahit mo, alaman sir, isuro nakman no, kasano tinalaing nga presiding officer. Nasidap mo ti panunot ko manong nemi. No man pa isang kumat unay amo tiyak Ingles. Yung samot nga naskin ng English ti maaramat manong nemi. Kaya bata siya ti nagspili iti nagbaling nga barangay secretary. Kahit na nakasaganamat nga tumulong. Kanyak manong nga mangisuro di kitrumpe nga raminig. Numampay ko kabagyan manong nemi ti inalak na treasurer. Ngayon mawiling mo taray dagitoy manong nemi di kiti nangitandudo kanyak. Nga nangibaga nga suportaran dak no siyak to nagbaling nga kabitan. Sa digiti kagawad ko manong nemi kaadwan na matlang nga nagiti matlang. Nagiti nangituron kanya. Manong nemi sa anak nga nanagatan nga nangurnos iti uneg ti council. Kapag makapagkikinaawatan kami. Noan niya ti rekomendasyon ko manong nemi noan niya ipriority kayat da. Siyak, nga dati-dati nga kalkalkal ti basura, i-priority ti cleanliness, kinadalus, kinapintas, kinaurnos ti barangay mi. Agrama metan ti peace and order. Kinapudno naman ng nemi, iti muna nga quarter, iti bulan nga panagtakem mi. Adon di kiti umay, amang bisbisita kada kami amang daydayaw. Iti kinapintasen teglawlaw, iti kinapintasen manon nemi di kiti balbalay, iti kinapintasen iti kalsada manon nemi agsipud ta namin pinsan nga nagbalbaliw. Nakadaldalusen ti kalsada manon nemi ta dalat ta inaldaw, pinigat ken minalem ngagpido. Agdalus. Adalata, digitay utility mi manong nemi nga naka-schedule para itinda pa nagsursur pa nagdalus. Masegregated nga may pinsan manong nemi digiti basura. Kaya nagtultuloy nga negosyo. Iti aggatang kada kiti mabaling kong gatang nga ilako. When
At tapayan bukod ko nga junk shop, manong nemi. Negosyo ti junk shop, kabayatan nga siyak iti kapitan, kabayatan manon nemi nga naurnos, nalinak, nadalos, napintas ti barangay. Nga dumteng iti pa nagpipili manong nemi, nagbalinin ti barangay mi, nga cleanest and greenest, iti dahit nga tawen. Nagsasaruno ka naging simarsaruno nga tawen. Lagit pinapintas kumot ka na ti balay mi manong hanggang gagangilangin makita mo ako namatan nga balay ti kapitan ta konkreto at namatan logan ko manong nemi service ko napintasan ni barangay mi manong nemi tanda pa kooperatiba mi nga adad da mang paduras iti panagbiag mi manong nemi ado di kiti pamadayaw nga naawat ko dito lugar mi, munisipyo mi, iti probinsya mi, iti rehiyon mi, kan nagbalinak pa yung national awardee. Ni dati, nga basurero, na nagkapitan, ison iti nakadaldalus, nakapinpintasan, ti pagkapitanan ng barangay. Opat, di kita nagbaling, anak mi kinilingling, manunimi, kat syempre, agtigmet ti asawa kada kita na duma-duma na programa iti barangay nga takkel mat ti may tulong na kanya. Dito nga ron ti pagkasarita manong thank you iti anus mo nga nangurnos kalpasan nga nag-insan kang ka ti Italiana at sabay kumat at damat na ibatik nga adal na liwliwakin pagsarmingan ti biyag kada kiti patak nga dimngeg kan nagbuya more power to your program. Tuwing nga ron tagyaman nga pagayam mo Oscar. Thank you, Oscar. Kada in-share mo ang pagkasalitaam. Ya? Damkadlay nga ya. Agbasbasura, nagbalin nga kapitan. Okay.